Ko thaya Maharaja Bilbikramni asaina salpala jintong adi sai. Ambai norok media channel dong no. Ini West Rotonpurni 2 number ward oro Amravati school tongo the field tini oro sini Maharaja Bilbikram manikani bina asaina salno oro palai jagi tongo. So dalai kaha moro initiative na harga borok je sini oro ni je social activist kayaknya je hukumu do parona hamlana borok ansaini huksongbo ta huksong borok tini oro kabang ma event botong borok ni kek ralaika sing thasingo je mombati sogine sati sogine sing o salno gini oro palai leka je kumbok laika ke belai keno khas sarango mahai salo tini oro borok no mahai ga homdo dongke manai ya tini no asaima salno rojine bororo thumung rogo nar kanene singkanawo football borgo batalainai bukuk song boroni bisingo bo game nai mge salaro ka jetongnai boroni bo omotini khela thumung rog nai ni khanawo ke nai ke tini no asaima salno rojine sini khasi ganange belai hom dodongke palai jawi tong sing je obno observe khai tongnai rok yang thang kulmalia tini oro srapsa ta geche jaga srapsa ma ge sing tini yang khasing ma tonglayo thajing srapsa sekang ang sini sibajola junalo sing aro bo palai lekya ar niyaglo sing tabo gojaga phailejak tai oro sinoro ani logi naro yang mano pika sini gabodi sabjuni chairman bongmanang apon tongo doro Rotonpur West Rotonpur BC chairman bongmanang Ramesh tai broni the members of jotono tongbai Tipra hasto tipra motha edise hapong khaimani yagulo tai BJP khaimani yagulo BJP ni phasingo bubagrani bardero palai manogo tai tipra motha phaigo palai manogo obon sekando kami hindi omoha juna level hindi omahero nugya omahero khaimani bisingtui thinango tamo message ba bomahai actually phasingani je speech mana abo noga khana kangga record khaikan kanu ban aron tongoni ni question answer Anjing borong masaka sing sarai fruto sinisia raja maharaja asik haini khanau ping palang jebul sikla soka process proper sing saimia because of miscommunication sini bijab rogo kare raja maharaja ni joto thung khalani accurate je tongmani boroni information kare sing ma poria oma haike social activist sing khaiman nugya sing kami ansama ke palaya kaisa government ong azaro sing sarapun sing nu kaisi kala azaro a government borok obono open na serliya tini BJP hapang borono bang hambai baro sini airport ni mung sini Bilbikram ni mungi rekha abni yagla recently kaman chomni haibon kaman chomni age juddo paine raja rok tubine khaifemen amhai jagano thayabo tama tababono Maharaj Bilbikram chomni hini ba ekha sinumung rekha abon bagai bongno hambai maro borok jehetu sini agini bubagara romi je tang rong borok kabu promote khaitong je a source nai ne ke promote to 100% sing ta promote khaitong sini khumlang thangde aro thanga nongna statue sing kodor ke recently sing je pura hapang phaike afro asur jak ge kabama jaga bo sini omahai je tabu dofa hukumur rong hamjana bor ka sep sap manai dong kaise jora obahi botong je omono tini kebo samang betang khaina hangga se kisa ajaga kebang nai omahai botong ne tabu komahya boja khulego joto nongkhri tong oro sini bukhuk jong tini hom dodongke kanai sumui sini ri borok kam borok sumi ongkhlaijak so a source naisikenga tipra motha tabuk sini bubagrani tudubumai sing tabuk je titi edise hapango tong sing kahamno khaitong sing kaise kok sini laibu mana sing tisai batong promote khaitong asu ko khaisi sarta kese 184 raja tipra sawa tai thangani sing khana orom bisingo paithani raja Maharaja Bilbikram kisuno bisi promote khaimano bo tai kebang ma raja tong brok ni palai mani omahai rok asu kebang khanuk thaya tinanga ki kirwan sobo palai jadi khana tinango of course obno sing tebo tabu observe khaitongo thangai taklai sangno ka kaise jaga eng moharani phasing borok taklai ang borok ni nungmani banner kaise sanango borok kotor ke one total tabu je present 186 ni je sini je Maharaja tomo total borok mungrui flex by kotor ke borok saboka because tam babo mane omo ever khainan je sini new generation rok borok sidang thung omong rok borok ni at the glance omong rok khainang thung obviously sumu khaitongo sing bakwa thang nai tongo je nai sabo busuk joroti bo period bo time so tam khailangka borok ni tamo asset borok apro rikalangka sin borok ni bage o tipra hasin bage obviously biskango tebon nai ne sing khainai